Tiang ngedon subawan palungguh cokori dewa menawi tebenuh menawi disung kawering pekayunan yang watak kedados bijayang titiang bocah paman puin paman tanruh kabeh gelah pamar ke subenawan abulan subuh cening pamit kabeh gemu karang tunggal kayang jani sing adotak sang sayo dadi kayun gelap gengkian mirip pejalan pianak yen sapunika pisan ketunin mriku ke Karang Tunggal mangne prediaksa palungguh cokori dewuring kawentanani dian kayun gelas sing adelen lakar tut urip pejalan iyo cening ngapa mekas paman jani lan iring lah bang sidek lu Karang Tunggal dulu semua panumayan galakar tangkil keburi ken ibu calon matuan gelar mau janji apa aja Yadi Yadi sing bakat kengken betul medayone bani nangkil jantan buru tangkil buru yang sanep nih ke paman Pati Agung kan yang gusi Pati Agung itu sapu lumu na tangkil di paman Agung subuh ngemaluin nangkil keburi yang gitu sinah yang ngumpul-ngumpul petangkilan main nangkil ini lanjut no magang cuecan aplaga dipuri saja penasi jauh-jauh nyokalo itu dua komputro dong subuh itu dua komputro kat made-made nguli bidan di pondok ya apa nak madan nah dikese sana saka karyo dadu jani karyo pekerap kami karyo pabi seker adu yang tu adung itu kan inilah pokoknya ini penyor ini ya sampun penyor sami sampun mapasang ini rawit lah pokoknya ini nih nggih ya cara potongan yo sampun rapi tamiu mbok inget ah nggih didiang kasing karo pengayahe nggih patut man kopi gaena kopi nggih mbok masan yen lunas lungsuran pamahan nasi
Yen ado mapan-mapan dong gitu. Iya. Benah hang to catat sama kerja. Sampun. Subuh. Sami sampun macatat. Go catat ki. Nggih, wenten maknanya catat di tiang beras sampun macatat wenten basa-basa sami sampun macatat. Kejang macatat. Nggih, Tongos nipo benah. sampun catatan ampun aturang di tiang kepuri. Barang-barangnya Nu cuma Enak sih gitu. atur nama kejang. Kepuri atur di rumah nih jang. Coba. Orang ini. Wedang, Kamu nanganya. Sudah wedang. Kopi. Inggih. Wedang dani sing ngisi gula nya nah ingetan. Inggih wedang. Oh, jangan nenek di jalan uang kok payah seneng ukur ngalan. Gitu dani mulo kemekat, pemucuk ke mulo dani. Nak uli di bangun desa nih. Renyore ngamyar medre ngantek mai di Jabopuri. Di waduh. Nih yo imamuran ngono kan do. Nada banyak-banyak enganya gitu. Tiang metakon malu. Takon apa? Kibak ingeng tiang tekone dini dipuri sarwo pepenyorane mekejang metancap dini kelado gaya apa nih. Aduh sangkalo. Mau balik kliane mau takon. Aduh ya benar gitu. Iklian benar nengorin banyare sing gitu. Nyin dadi kelian nang dengawat Pemucuk pro kang ini nyen sejabo aku. Karyo abis seko ratu pemekas. Sotone nabi seko ratu mekerap kami patut ido malu. Nikel karyo kerap kameleng nyin. Nyen buen sejabo ido duagung putra. Ide duagung istri sing kenian kengken nih. Kan kenian. Sing Adin bener nak man nganu apa ada menak duagung istri ini gitu. Sing bakat. Tapi sing bakat tadi buongan. terus pengerap kami. Duh. Payu bakat sing bakat anak payu aduh sakit hati. Jadi ini negah ini negah. Oh, kenapa ngingatin? Nawa kang titiang sane mangkin sampun napapan Dura sambeli mawon ya. Suk semua Pamekas aman Ini ya. Wardel itu masih aku. Kenapa ngingat di kengken sing pesembunyi? Jangsing Ane istri, nopan. ane lanang, Ngelanang keni ngantuk ngelingan. Meraso-raso nyen bener. merasa-rasa sapun api. Raso itu duagung putra rasonya. Paman di subane pada tapak hangkil diajeng gelah. Dadi mekletek eling gelah. Ring sapun api. Duang dasa tibanane subaliwat. Mijil gelah dipuri mulut wah haja iadi. Buncing mijil cokori dewa. Bener buncing gelah mas dipuri. Sake wala lacur. Ni tua imamoran jelem ngolengah. Ritat kalau gelah mayusa pitung tiban. Ni ngiring ke bencingah. Ya imamoran itu Api raris. ke di bencingahnya di beten binggi tis angin aris nyeriap pulas ya imamoran. Ritat kalau ya pulas ada jelema teke. Ke wala soleh. Jatno rao. Sapun api rupani pun. Nah yang sayang ada sana mode jelag nih ya. Anu niki. Bener. Ini sapun api pun. Kesaut gelah. Kepungsang pangsing gelah. Mapan gelah tan pramusuka paman. Kesaup Jokori Dewa. Bener. Kopungsang pangsing. Saja. Ipun nyau. Nandeng awak tudang tuding. Leh banding. Ampun nang kenten. Tudang tuding itu metegas mencelekan tuh. Leh banding.
tujuh katan lon. Ampunang kentang. Benarnya batis sama unding sih. Ini hari sapun api. Mapan gelah tan pramasuto paman. Ditu lantas gelah man mepelawanan. Gem gelah pipen yone, amis gelah pipen yone. Kadennya keles kulit pipen yone. Sake walenung kali kukun gelah nekat di pipen jelemane. Pipen ipone. Bener. Buang raso dibantu. Sinah dikat di pipi madan codet. Ane codet tuh memaling hidup bidan. Apa aling? Apa? Codet lalin di tiang. Siro anaknya codet itu cora. Nyen codet. Pangan gustitan. Wentan anak codet pipinnya. Dani codet. Inge. Akan biang ini. Kene Nyak jan. inge. Orene ya unuk benone mawe nang cing raos sang codet kene san nya unuk inge sapun api tugas bener cenik man barak matene latne sengketo Oh sakit penyulian. barak matene sing adu obat cara jani oleh sang subuh sekar subuh hilang barakne libidan kat jarak pakat anggo ketul mata ni barak kat lantas ke pipine obes peceh ni nekat di pipine mawe neng codet nak ketong yang nunuk Itu codet ane. ulian tatak peceh amat yo galak peceh layak pasang peceh pipendane amah peceh. Paman warga. Titiang. Ia nunut duang dasa tibanane subaliwat presida bandlangan sapan. Mapan merasa nih mirip pejalan gelah. Sake walu paman. Ini ngomong tuang sakit kayun gelah. Ritat kalau gelah ada di pondok ini mamoran di pesisi. Male titiang nak oman. Aja Yadi perot. Ritat kalau nguru kang Yadi melajak pejalan paman. Buen teke jelemane codet toton. Ipun malih raos. Sing adelen kuat jelemane ini paman. Baosan mangkin. Kunapipun. Kecacak gelas ke bayang-bayang kanti ngemasin wek. Lamin gelas sangkanang jelemane ini. Wako. Lugro titiang wako. Raso sing ada galah lembuen paman. Long. Sido jangkap lampun bebawasan duwe tunas titiang puput antuk titiang mana. Melingeh cokori dua orang kuliah. Bang yang titiang muputan. Jalan yang ngawik ini. Yang ngawak jalan yang ngawik bang dewok yang bumi ini. Gelas keburi paman. Main. Hei memoran. Daun payah makejang gede kukulnya. Jakjuk lalu menyaya kok. Main. Laluin. Oh, Men malu. Yang Budaya nang yang wo, yang napa sing nyaya aja melaksana kok kene. Uliane bo, punapipo. ya dot ningkang mesrano ban yang oja aure nang anten aja na perot, ya pengan ningkangen puri karang parot. dong ipun sane cora. Yo bener ore. Kedewo kan bijanya nih. Ngoyo malu dinina, yang kau berangkat ke naik haji. Aduh. Doi gede kukul kejang. Jakjuk lalu menyaya. Mangilang san jelemone kene-kene dini dipuri. Matian sol. Matian. Matian.